Assalamu alaikum fuañijja ókkol, añí onorár fuañijja Jamal Hosen. Aziya óde areggúa onorálla interesting video loiyóre aiccí bóli acá gorí. Hámicá cóñço cóñço golti ókkolóttu basibár cectha goríba. Kiyólla bóli insán faár loiyóre bari nohá, cóñço cóñço fattór ókkolóttu bari há de. Maincór behazor súalor zuab zodi di nofaródde óile onorá ítararé konzur nobuijjó. É manúic ín obuz óiye manúic, zen tará honódin fúñçor mazé fattór nomaré. Étolla ítarar dil adde bazu hámicá cáda adde dak sára faa za de. Hámicá ítarar ate hasé notáiyo, zen tará onoráre kúci goríbar cectha goré. Bólke atikká utikká ítarar hañsé yó zaiyó, ze maincé onoré sára kúci tái nofaré. Ze manúic zindigir mazé age zaibar cectha goré, é manúic íba honódin ar ekzonor rastar kéñça nobone. Ar ze honóggua manúic ar ekzonor rastar kéñça bone de manúic íba honódin age zai nofaré. Zeré zar nosífor rizuk leikké manúic íbattú yíñot hámaha zagói foré.